tid i d-yettwalin TQ5, akka tuɣem tanumi, tilivizyu-nneɣ tettruḥu seg usentel ɣer wayeḍ, si teɣmert n umaḍal anda ttidiren Yiqbayliyen ɣer tayeḍ, ama di tmurt n Leqbayel, ama deg umaḍal. Tikkelt-a nruḥ ɣer Leflay. Leflay akken d yiwet akken n taddart yettwassnen, yesɛan amezruy, d tama-nni n lɛerc n At Weɣlis, n Sidi Ɛic, ur tebɛed ara ɣef Sidi Ɛic. Dinna, ussan-agi, yeṭṭuqet umeslay akken di Facebook, ilḥa deg uẓeṭṭa n tmetti ɣef temsalt-nni n lǧameɛ, acku yella yiwen akkenni d amezdaɣ n Leflay, i d-iḍeggren akkenni yiwen n yizen di Facebook, yefka-d akkenni lexber d akken ilaq ad nɛeggec yiwen n ccix n lǧameɛ dinna, ad nejmeɛ iṣurdiyen akkenni ad t-nxelleṣ, u même temps daɣen bac akkenni ad swesɛen lǧameɛ-nni, ad uɣalent tilawin ad sɛun amkan akka ad ẓallant, ad zlent les tapis. Aṭas kiki n Yiqbayliyen umi yeɛǧib ara lḥal, ladɣa kiki kra imezdaɣ n tɣiwant-agi n Leflay. Annect-agi, aɣbel-agi yettidir dima di tmurt n Leqbayel, acku akka i teẓram yakk tamurt n Leqbayel, aṭas n tmezgida tisa n leǧwameɛ, maca mazal ad d-rennun, ulac ayen nniḍen. Ihi amek i nexdem nekni? Nruḥ nessawel-as i win i d-isersen aɣbel-agi di Facebook, est-ce que s nneyya-s neɣ s leḥsab, d acu kan nwali yid-s. Wagi d Mass Yazid Biṭac, ma iniɣ azul fell-ak a Yazid. Azul fell-awen, azul fell-ak a Dda Racid. Yazid, keččini, azul fell-ak. Yiwen akkenni n wulɣu akkenni yura-d akkenni tenniḍ belli ilaq ad nɛawen, ad nejmeɛ iṣurdiyen, ad nɛawen ccix lǧameɛ-nni-nwen, dinna di taddart n Leflay, u daɣen ad twesɛem lǧameɛ, ad uɣalent tilawin ad sɛunt anda akka ad ẓallant, u daɣen, isem-is, ad tjemɛem iṣurdiyen i wakken ad tbeddlem les tapis-agi. D acu k-yewwin ad txedmeḍ ayen-agi, ccɣel-agi? Ccɣel-agi d-sfehmeɣ, ameslay d-xedmeɣ akka-ya, mačči ad nɛawen ccix, nejmeɛ-d axxam n ccix d aqdim, nɛawed nesderm-it, lǧameɛ-nneɣ, nɛawed nesqum-it, nejmeɛ-d iṣurdiyen, ṭṭaleb amek ixeddem, nejmeɛ-d iṣurdiyen, newwi-d un entrepreneur, nesderm axxam n ccix, nɛawed ajdid, nesqum ayen i ɣ-ixuṣṣen deg lǧameɛ, nesqum anda nettaɣ luḍu, anda neskaray, nesɛa la salle de prière, i d-nnan akka-ya, pour les femmes. Mačči kul ass deg Remḍan, ttruḥunt-d kra n lxalat, timɣarin, ttẓallant ttarawiḥ, c'est tout. Deg Remḍan ar Remḍan, nesqum la salle de prière. La salle coranique, nesɛa ccix d aqbayli n Lburǧ, iskaray, iseḥfaḍ, llan wigi i d-iceyɛen dderya-nsen ɣer Lqur'an, iseḥfaḍ-iten. Mačči, on n'est pas, nekki, moi-même, je suis contre les salafistes, je suis contre l'Arabie Saoudite, d amaziɣ, d aḥuri, nexdem axxam i ccix, imi t-nfuk, nnan ad nexdem les travaux i ixuṣṣen deg lǧameɛ-nneɣ, parce que ilaq ad nexdem lǧameɛ-nneɣ akken iqwem, ttẓallan, ufiɣ-d jeddi, lejdud-nneɣ ttẓallan, aql-aɣ ntabaɛ daɣen nekni, nettẓalla amek i llan lejdud-nneɣ ar tura, akken i netbeɛ, ur netbiɛ ara la Saɛudya, la Lqaṭer, la walu. Nekki moi-même, nekni ṣṣḥab taddart, on est contre wannect-aya. Iwacu teṭṭuqet umeslay di Facebook? Axaṭer tura, ẓriḍ, a Mass Biṭac, ccix lǧameɛ, j'imagine c'est un fonctionnaire de l'État algérien, yesɛa une paye. Iwacu ad s-ternum iṣurdiyen? Xaṭi, mačči i ccix lǧameɛ ad nejmeɛ iṣurdiyen. Wayen nekni, l'association mi nesderm axxam, newwi-d un entrepreneur, nɛawed nebna axxam, c'est un logement de fonction, imi ifuken iṣurdiyen, ur ɣ-d-kfan ara, on a fait un annonce, win i izemren ad ɣ-iɛawen, nkemmel ad nxelleṣ l'entrepreneur-nni i ixedmen akken les travaux. Ama ccix lǧameɛ yettwaxelleṣ, c'est l'État i ixellṣen. Mačči i ccix lǧameɛ ad nejmeɛ iṣurdiyen. Ihi mačči i ccix lǧameɛ ur nejmeɛ akken ad tebnum axxam. Mačči i ccix lǧameɛ ur nejmeɛ iṣurdiyen akken ad tebnum axxam, mačči akka. Hati, nejmeɛ-d iṣurdiyen, nɛawed nesderm axxam-nni de fonction, ma d-nawi, ṭṭaleb d ccux i d-nettawi, nettawi-ten-id anda ibeɛden, nesɛa logement de fonction. D aqdim, nesderm-it, nɛawed axxam ajdid. Nɛawed nebna axxam, logement de fonction. Nxuṣṣ deg iṣurdiyen, on a fait un appel, win i izemren ad ɣ-iɛawen bac nkemmel, ad nxelleṣ l'entrepreneur-nni i ixedmen akken les travaux. I temsalt tilawin ay ttẓallan, inak mi di lɛawed n Leqbayel, tilawin ur ttẓallant ara di lǧameɛ, amek, wagi d ajdid, a Mass Biṭac, tilawin n Leqbayel si zik, 14 n leqrun, deg uxxam kan i ttẓallant, ur ttẓallant ara di lǧameɛ, d lɛeqliya n waɛraben i d-newwi si Lezzayer, si temnaḍin nniḍen, uɣal tilawin ad ttẓallant ttarawiḥ, akka yakk, zik ulac-itt akka. Ha? Tesɛiḍ lḥeqq, tagi d ccama. Nekkni zik lǧameɛ n Leflay, zik nesɛa, nebna deux étages, il a une salle, xedmen spécialement i lxalat mi ur ttẓallant ara, teqqim akken vide. Umbeɛd nekkni d acu nebɣa, gma akken nesɛa des travaux. La salle-nni i xedmen akken spécialement i lxalat asmi bnan, nerra-t-id i yergazen, mbeɛd mi d-nebna axxam n ccix, nexdem-d seddaw uxxam-nni une salle de prière pour femmes. Puisque la akka, ussan-a, lesnin ineggura, llant i yettruḥun ttẓallant ttarawiḥ. Beṣṣeḥ, zik leɛwayed-nneɣ, timɣarin-nneɣ, tiyemmatin-nneɣ ur ttruḥunt ara, taggara, llant i yettruḥun ttẓallant, ça veut dire nesqum la salle-nni de prière, win lxalat, nexdem-d une petite salle. Deg Remḍan akka, win yella wi k-id-ttawin lxalat-nsen s kra. C'est tout. Ih, maca a Yazid, tura nekkni s Iqbayliyen d nniyat aṭas, ad nleḥḥu kan akka, axaṭer leḥḥun s tiḥerci, ad qqaren nekkni si zik, tilawin xalat ur ttẓallant ara di leǧwameɛ, maca ma yella usant-d snat neɣ tlata d tiqbayliyin algéroises, i yellan di Alger, d irgazen i tent-id-iwwin ar dinna, ad d-awin lɛeqliya-nni, tilawin ad truḥ ad ttẓallant, kenwi ad tekkrem ad sen-tebnum, alors que normalement ad sen-tinim, kenwi s lxalat, ilaq ad trespektim les coutumes-nneɣ, tilawin deg uxxam kan ad ẓallant, ma la ẓallant, mačči, axaṭer akka i d-ttas tlawayt tijdidin, wamag le salafisme, akka i d-ittenkar, Mass Baṭac, akka i d-ittenkar. Fehmeɣ-k-id, fehmeɣ. Nekkni, nekk bɣiɣ ad d-iniɣ kan sur le message, on est contre le salafisme. Nekk, personnellement, je suis contre le salafisme. Nekk d amaziɣ, d aḥurri, adrum-nneɣ, lḥemdullah, tzemreḍ ad testeqsiḍ tikdi-nneɣ, wi k-issnen. D iḥurriyen, d arraw n nnif, tamaziɣt, amaziɣ, am azekka. Mais je pratique, ttẓallaɣ, ttẓallaɣ, fak jeddi, ttẓallaɣ, ttẓallaɣ, mais taẓallit-nni teqqarem akken les salafistes, moi je suis contre. Nekk, personnellement, je suis contre. Déjà, deg taddart, aql-i deg taddart Leflay, je suis le secrétaire de l'association religieuse, llan kra n lɛibad, les salafistes-nni i yettnaɣen yid-sen. Parce que ccix i d-iwakka d aqbayli, ssnen leqbayel neɣ amek i yehder d ccwina, nnan-ak, a wa xaṭi, ilaq ccix, nekk ad ccix jamais ad iruḥ. La, nnan-as kan ad ḥarbeɣ iman-iw. Ccix-agi d aqbayli, imi d aqbayli. D aqbayli n leǧwayeh n Lburǧ, n Ǧɛefra. S wacu i ixeddem timsirin, ddurus, ayen yuqan ṣaf ddurus, s wacu? Ddurus s teqbaylit, atan plusieurs fois, spubliyeɣ-t-id deg Facebook, ma d-ixdem dders s teqbaylit. Spubliyeɣ-t-id toujours deg Facebook. S teqbaylit kan? S teqbaylit i d-ixeddem ddurus. Igerrez. A Mass Biṭac, d acu daɣen i yernan zzit ɣef tmes di Facebook, Mass Xalas Racid izɛef mliḥ mliḥ, acku turiḍ ulɣu-inek s taɛrabt. Nekkni s Iqbayliyen ur nuɣ ara tanumi. Tutlayt-nneɣ ur tt-nettaru ara déjà, ad ternuḍ taɛrabt, d acu akka d-yettawi salafisme. Nesɛa tutlayt-nneɣ, amek akka nettaru kan s taɛrabt? Acu akka i yezɛef Racid Xalas? D acu d tamuɣli-nnek ɣef wannect-agi? Fehmeɣ, ẓriɣ le message-nni d-yekteb akken, ɣriɣ, ẓriɣ-t. Yesker kan, ukan yekteb-iyi-d nekki personnel, aql-aɣ yesɛa l'invitation, fi tfehmeɣ, ad nesker akk annect-agi. Xaṭi, peut-être j'ai fait une faute, une erreur, mi publier s taɛrabt, mais d acu ad d-iniɣ. Normalement, ad t-xedmeɣ s tefransist, neɣ? Atan tɛeǧbeḍ-iyi daki mliḥ, mliḥ. Ilha win yecḍen, yesteɛref s tuccḍa-ines, wagi d izen. Nekkni nesɛa tutlayt, nekkni d ulaqrar, am Mass Yazid Biṭac, d tutlayt-nneɣ ara neḥfiḍ, akken ad nettaru yis, mačči d taɛrabt ad d-nettawi. Ad s-nernu i lebḥer aman. Taɛrabt atan déjà tɣeṣṣa mliḥ, mliḥ. Adabu azzayri iɣeṣṣa-tt mliḥ tmurt n Leqbayel, nekkni ad s-d-nrennu, ad s-d-nrennu afud. Ulaqrar ad yili wannect-agi, ilaq d ulaqrar ad waliɣ Mass Yazid Biṭac, D win ara iruḥen s aɣerbaz, ad yetɛellem, ad yexdem l'alphabétisation s teqbaylit, ad yettaru s teqbaylit, ad yuɣal ad yettaru, neɣ ma ulac, akken nuɣ tannumi la génération-nwen, surtout s tefransist, akka i tella, ttarun la génération-nwen, en attendant nruḥ ɣer teqbaylit. Wa taɛrabt, mačči d karuh taɛrabt i nekreh, nekkni tutlayin yakk kif kif-it ɣur-neɣ, mačči d aɣbel, maca taɛrabt fkan-as aṭas n ufud, fkan-as lǧehd, fkan-as aṣurdi, nekkni ad netteddu d iqeffafen, ad as-nernu lǧehd. Mačči kan, fehmeɣ Racid Xalas, imi yezɛef, fehmeɣ-t mliḥ, mliḥ, yeɛni. Hatan d annect-ayi. Exact. Mbeɛd, je vais essayer comme ad s-yaɣ une invitation, ad s-fehmeɣ, ad hedreɣ yis akka winna, ad s-fehmeɣ akk bac ad yekkes lfeqɛat-is, ur tfeqqeɛ ara. Atan ihi, justement, atan ad yexdem yiwen n live, ssarameɣ ad tettekkiḍ deg-s, i wakken ad d-tefkeḍ akkagi, ad tessutreḍ ssmaḥ, u ad sen-tiniḍ i Iqbayliyen ad ken-ihdu Rebbi, ilaq ad tḥadrem tutlayt-nwen, xaṭer d Rebbi i tt-id-iweṣṣan, d Rebbi, d Rebbi i d-iweṣṣan ɣef tutlayin. Mačči kečč umi ara iniɣ a Mass Biṭac, ssneɣ akka Lqur'an, yenna-d yiwet l'aya n surat Ṛṛum, acu i d-yenna: ومن خلق السماوات والأرض وفي اختلاف ألوانكم وألسنتكم لآيات لقوم يعقلون, acu yeqqar belli fkiɣ-ak-d llesan, ilaq ad tḥadreḍ fell-as. Xaṭer mi ur tḥadreḍ ara ɣef llesan-inek, ɣef tmaziɣt-inek, Rebbi ad k-yeɛqeb asmi ara temmteḍ. Muqel Iturkiyen, muqel Iraniyen, muqel Ipakistaniyen, ḥudren akk ɣef tutlayt-nsen. Nekkni ad netteddu kan d iqeffafen, ad nuɣal wwin-aneɣ Lezzayer, wwin-aneɣ Lmerruk, wwin-aneɣ Tunes, wwin-aneɣ Libya, ad ɣ-ttkellixen, ad qqaren belli d awal n Rebbi. Nekkni ad netteddu di llem-nsen, acu akka i yeǧǧan lɣaci, Leqbayel ad zeɛfen, au lieu ad d-nawi Leqbayel ɣer teqbaylit, ɣer laṣel, akka i t-id-yenna Rebbi deg wawal-is, nekkni aql-aɣ netteddu di leɣlaṭ-agi. Akka, akka, d awal yelhan. Akka, d ṣṣeḥ, sɛan lḥeqq. Sɛan lḥeqq. Ncallah, ncallah ad nesbin lḥeqq akka d asawen. C'est un combat que je suis toujours pour le combat tmaziɣt. Akka, sina jusqu'à la dernière goutte de sang. Daɣen, tameqqrant taneggarut a Mass Biṭac, ad ak-d-iniɣ d akken Leqbayel, ẓer belli Tizi Wezzu tesɛa 850 mosquées. Mosquées, Leqbayel ččuren d les mosquées, mačči ilaq tura acu i ilaqen i Leqbayel. Xaṭer wigi, nitni mi ḥercen, ad ttawin des projets, ṭumubilat n Volkswagen, n Peugeot, n Renault, ɣur-sen, nekkni ḥaca leǧwameɛ i ɣ-d-iṣaḥen akked les écoles coraniques. Ilaq ad rima nesɛu dorénavant, ma ttafeɣ ad waliɣ Yazid Biṭac, azekka ad gem tiɣri, ad nejmeɛ iṣurdiyen akken ad nexdem un centre de formation, une école, un dispensaire de santé, ad seḥlun lɣaci. Mačči i txuṣṣen bu Leqbayel, mačči d leǧwameɛ. Ma bnun leǧwameɛ, ad ssekṛahen lɣaci. Ad uɣalen déjà, akka kerhen Leqbayel, aṭas i kerhen leǧwameɛ à cause de ça. Parce que la Kabylie elle-même, elle détient plus de 50% des mosquées en Algérie. Akken qqaren s tṛumit, trop, c'est trop. U nekkni nettekka di lɣelṭa-yagi, di tuccḍa-yagi. Neɣ akka, Mass Biṭac? Vous avez raison, exact. Vous avez raison, vous avez raison, exact. D ṣṣeḥ. D awal lɛali. Tanemmirt-ik a Mass Biṭac. Ihi tura, ncallah, ncallah. Ad d-iwali Mass Racid Xalas, ad d-iwali tadiwinit-agi, ahat ad k-id-yessiwel, ad thedrem gar-awen, u ad d-ixdem ahat, yenna-d ad xedmeɣ un live, xaṭer ncallah, d yiwen ncallah, ad d-yessiwel Racid, ad d-yessiwel Racid, ad s-nefqeɛ, ad s-nefqeɛ ara, on va lui donner une explication, bac, nak Racid Xalas, ncallah, je vais lui donner une explication, bac ur yerfi ara. Voilà. Ou la meilleure façon de demander des excuses, dernier, à Mass Biṭac, ilaq ad tlemdeḍ taqbaylit, ilaq ad truḥeḍ ad tesɣreḍ, akken ad tissineḍ ilugan-ines, les règles-ines, ad tuɣaleḍ tettaruḍ, s wacu ad tettaruḍ dorénavant di Facebook. Fehmeḍ? Ncallah. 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 Nekkini ɣur-i tutlayin akk kif kif-itent, am taɛrabt, am tjapunit, am tcenwat, am teglizit, am tefransist. Acu kan, taɛrabt, iwacu Leqbayel ttkukrun taɛrabt, ur tt-ḥemmlen ara, parce que d adabu azzayri i tt-issexdamen, u yessexdem tineslemt i wakken ad ɣ-imḥu, ad ɣ-ikkes aẓar, acu ur t-iqebbel la bnadem, ur t-iqebbel Rebbi. Uɣ deg wawal akka i t-id-nniɣ, awal deg yiḍ deg-s, Rebbi i d-iwṣan ar tutlayt-agi n tmaziɣt, ilaq ad nḥader fell-as. Fehmeḍ? Ncallah, a gma. Ncallah. Ad k-ǧǧeɣ ad d-tiniḍ awal-ik n taggara, awal-ik n taggara. Tanemmirt-ik a gma. Ad k-ǧǧeɣ ad d-tiniḍ awal-ik n taggara. Ad wen-d-iniɣ, wagi i yettaktivin dihinna dinna ɣur-wen, ad ken-iɛin Ṛebbi, d ayen lɛali txeddmem. Ncallah, f tmaziɣt ay nhedder akked akka, ncallah, un jour, ad d-ibin lḥeqq, ad teqqel tmurt ar ifassen n imawlan-is. Ad tuɣal tmurt s Imaziɣen akken ma llan, d Leqbayel akk, ad tuɣal taqbaylit ad tfeǧǧiǧ s tutlayt-is, axaṭer leflay n At Weɣlis, c'est le pépinière du berbérisme. Din i texleq timeɣnest n berbérisme. U d ulaqrar, nettat ara yefken un exemple i wakken ad nesseḥlu taqbaylit, mačči i taɛrabt ad tt-neslemt uma nernu afud, axaṭer déjà sɛan aṭas tineslemt akked taɛrabt, aṭas i sen-d-iṣaḥen. Taqbaylit d tmaziɣt ur sen-d-iṣaḥ wacemma, ilaq Leqbayel ad gren leḥder, ad ḥebsen mecruɛ bina masjid-agi, anda truḥ tudrin n Leqbayel, tafeḍ mecruɛ bina masjid. Ma ttafeɣ nekkini acu waliɣ, nekkini ad waliɣ asenfar n lebni n uɣerbaz, centre de formation, les stades des jeunes, les maisons de culture, les théâtres, le cinéma, atan msakit les jeunes, acu sen-d-iṣaḥen wacemma, iqiḥ, msakit. D ṣṣeḥ, d ayen i ixuṣṣen akk ɣur-neɣ deg tudrin, d ṣṣeḥ. Xuṣṣen aṭas n leḥwayeǧ deg tudrin, d ṣṣeḥ. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Mass Yazid, exact, mi tqebleḍ inebgan-nneɣ, i wakken ad d-nesɛu TQ5, ur nebɣi ara ad nernu zzit ɣef waman, ila-d weɣbel, tella-d tuccḍa, testeɛrfeḍ s tuccḍa-yagi, atan tuɣaleḍ s abrid, ad tsutreḍ ssmaḥ, mačči Racid Xalasa, ssuter ssmaḥ i Cacnaq, i Masinisa, i Yugurten, i Dihya, Aksal, wigad akk, xaṭer lejdud-nneɣ, d tutlayt-nsen, ad neḥyu. Ssmaḥ, in-asen smeḥt-iyi. Ay imezwura-nneɣ, a lejdud-nneɣ, akka ad sen-tiniḍ. Ssmaḥ. Amek? Akka ssmaḥ pour tout le monde. S umata, Leqbayel anda ma llan. Nekk ṭelbeɣ ssmaḥ akk Leqbayel anda ma llan. Tanemmirt, tanemmirt. Wid tid i d-ittwalin TQ5, akka i d-nusa taggara n tadiwinit-agi tawezzlant kan tamecṭuḥt i d-iwwin nekk d Mass Yazid Bellac, akka i tettwalim, ixeddem-d yiwen n wulɣu di tzeṭṭa n tmetti-ines, deg uɣarib, neɣ deg uɣrab-ines, le mur-ines n Facebook, yura-d s taɛrabt anda yessawel i wakken ad ɛiwnen ad kfun tanezduɣt n Ccix Lǧameɛ, u ad fken iṣurdiyen i wakken ad kemmlen lebni n umur i d-iṣaḥen i tilawin, akken daɣen ad beddlen les tapis, wanect-agi yella-d belli d tuccḍa, ur tuɣal ad texdem, acku ad yefk ma yella llan iṣurdiyen ay yilin, ad ten-fken i wayen nniḍen, isenfaren nniḍen, wagi d izen mačči ḥaca imezdaɣ n Leflay, illa maca yakk imezdaɣ n tudrin n tmurt taqbaylit, daɣen n tmurt n Tmazɣa. Ihi, ilaq ad ḥebsen lebni n leǧwameɛ akked iɣerbazen n Lqur'an, mačči d anect i teḥwaǧ tmurt n Leqbayel, i wakken ad telḥu ar zdat, teḥwaǧ ayen nniḍen, teḥwaǧ isenfaren n luzinat, teḥwaǧ iɣerbazen, teḥwaǧ yakk amezgun, tizeqqa n umezgun, les salles de théâtre, d ayen ay ǧǧen les jeunes ad nnecraḥen, ad muqlen, ad xedmen, ad sɛeddin lweqt-nsen, xaṭer ur sɛin ara anda akka ad sɛeddin lweqt-nsen, ḥaca leǧwameɛ, wanect-agi ilaq ad ibeddel sya ɣer zdat. Ihi sya ad nemlil di tdiwinin nniḍen, a wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Daki, wa d lwelha, d akken ad twalim, ila lǧameɛ yakan, maca, ma nelḥa kan ciṭaḥ akka kan akka ar zdat, d acu ad naf? Ad naf daki asenfar n lebni n tmezgida neɣ mecruɛ bina masjid. Anect-agi, tiplakin tigad daki sɛan les comptes bancaires, ad ten-tafeḍ di yal tama, di yal taɣmert, di yal taddart n tmurt n Leqbayel, ansi ttekken iṣurdiyen, i wacu ḥaca les projets de mosquée i yettilin, ayen akka mačči d ayen nniḍen izemren ad sfaydin Iqbayliyen, ladɣa ilmeẓyen. Twalam lǧameɛ, projet de construction de nouvelle mosquée, u daɣen greɣ tamawt belli di tesnakit tineggura, lecɣal mi gan qwat deg uberdan, muṣalla neɣ salle de prière. Zik ulac-itent, d acu yeǧǧan tura lecɣal-agi wan s waṭas, am wakken tamurt n Leqbayel, ayen i s-d-iṣaḥen kan, ḥaca taẓallit, ḥaca leǧwameɛ, illa aṭas n lecɣal nniḍen, maca ilaq ad nefhem ansi i d-ttak tiyitiwin-agi, ayen akka tamurt n Leqbayel, lecɣal-agi ulac-iten zik, seg wasmi, si 99 d asawen, ṭṭuqten lecɣal-agi, ahat yella l'agenda deffir, ilaq ad t-nefhem. Lmeɛna akk n wanect-agi, atan, Tura acu ara t-id-iḍefren akkaki après, ad twalim d lxeṭba. D lxeṭba n lǧumuɛa, ay yilin ahat s taɛrabt, ur ẓriɣ ara kan tura acu amek ay yili, ssarameɣ ad yili xersum s teqbaylit, meɛna, encore une fois, waki bɣiɣ ad d-iniɣ d izen a Leqbayel, ad ken-ihdu Rebbi, i awen-nessehmet i wakken ad nekkes yakk les bruits de fond-yaki i yellan di la société kabyle. La société kabyle terwi, wa ijebbed, wa akken i qqaren s teqbaylit, ikerref. Ilaq ad nruḥ ar zdat, ad nruḥ ar tussna, ad nruḥ ar tezdeg, ad nruḥ ar tadamsa, ad nruḥ ar tatiknulujit. D acu i yesselḥayen les sociétés ar zdat? Tamsalt-agi n ddin, yal yiwen gar-as d tmeqbert-is, gar-as d Rebbi. Ur lejdud-nneɣ iqburen akka i llan, ɛacen jmaɛ liman. Au nom de toutes les croyances, la laïcité à outrance, poussée à outrance. Ansi k-id-yekka lecɣal-agi? Akka i t-id-nniɣ i tikkelt nniḍen. Ad t-id-ɛawdeɣ. Ad ken-ihdu Rebbi. Kkset tugdi. Kkset tugdi, qablet iɣeblan-agi, on va les discuter autour d'une table. S'il faut qu'on fasse des conférences, des débats. Awi-k-id ad nekkes lecɣal-agi, ilaq ad t-nekkes. Ça fait, est-ce qu'on peut vivre la religion d'une façon personnelle, fiḥel ma teffeɣ-d ar berra ar tmetti? Ata tura, ad nsel i lxeṭba. Atan. Aslet. Aql-aɣ tmurt n Leqbayel. Ay ixeddem lxeṭba s taɛrabt. Yukan ad truḥem tura ɣer la Turquie, ay ixeddem lxeṭba-ines s turkit. Ad truḥem ar Iran s tfarisit. Aql-aɣ dagi di tmurt n Leqbayel. Aslet. D acu i bɣiɣ ad d-iniɣ? Lecɣal-agi ilaq ad réglin une bonne fois pour toutes. Aql-aɣ nettruḥ ad nleḥḥu ar nnger ay atmaten. Yal yiwen ad yessexdem lmux-is.